Kebangma lukurokno Tipramo thani Greater Tipraland sanmani kokthainole sawimanna phiaba abo bumu bopti hai akokno kebangku bororokno sawimania bo togoi tongo Tipraland hingke TTAADC thai noromu simin phiaba Greater Tipraland hingke tabuk town area Udaipur hai Telumara Jerania apti hai Koila Sohor engtheng Ambasa engtheng dal bidal town de jago tabuk tokharok tongui tongmani kebangku khlai tabuk abo nogor panchayat dokni hinjago AMC Municipal Council apte dal bidal ni bumung bai abo sinjagi tabuk togoi tongo Greater Tipraland hingke abono sudano hobo kok thaisano aboni answer kha chini ha chini sason je borok phano tongthung ajago phiaba Tiprasani sason si nanangnai akokno kubui no kubui khlaidani bagai chungnukha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia no 19 November 2021 no nokhlao nokhorei Majlis Puro baithang nokhlao nokhorei chini bukhuk Sukupati Debarmani bagai nok berayei bukhuk jugno kaplai khainani sanmungno sanai nok beraimani mangpli jeng nokha tabuk buskangni jorao naithai abono chini Tipra sarok busuk jora Greater Tipraland ni samuno chasarono tei chini ha chini sason bebak Tripura hasti kuplung bufru khlaimano ni jeng Jirania Nogor Panchayat ni 10 number ward ni chini borom ganang je candidate Sukupati Debor mano tei jeng naw guri laikha naw guri laimani wo nusung saimano buskang nirbachon buskang chong mari wo chini Tipramo thani ngui basanai bo 100% pass hunai mono jotonu sojita khainani bagui jotonu gosijak jeng naw jefro malai pro haikene borok asas rowu tani ke o jaga wo jotonu taboni ruling tongnai rono jotonu sajagya nini opposition tongnai rok jara bukha kaham tongko song tongni musunai rok jotonu chini Tipramo thani candidate no bodonai hnoi tini jeng naw guri mani wo jotonu gosewi nabaikha tei jengno asas roi rok nga jeng 100% vote pass hunai chini o 10 number ward hambai